Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog uas hnov thiab tshua tag nrho sawv daws, los yog kuv cov me phooj ywg uas ib txwm soj qab taug lw caum kuv Hmoob toj siab ua ntu zus los. Kuj yog tau ob peb hnub los no kuv Hmoob toj siab los kuj yog muaj qab muaj num ntau tsav ntau yam, kuj tsis tau muaj sij hawm los mus piav pem dab neeg xwm txheej pub rau cov niam cov txiv los yog tsoom phooj cov ywg tag nrho sawv daws tau mloog txhua txhua hnub ib tsoom mloog sawv daws. Yog li no hnub no kuv Hmoob toj siab kuj npaj npaj tau ib zaj me dab neeg hais txog nco txog qub zog Pham Lais. Yog li ntawd kuv yuav muab coj los piav pem pub rau cov niam cov txiv los yog tsoom phooj cov ywg tag nrho sawv daws tau mloog hais tias lub qub zog Pham Lais nws muaj dab tsi zoo nyob rau hauv, thiaj ua rau peb txhua leej txhua tus uas tau nyob rau lub qub zog Pham Lais los lawm thiaj li nco txog lub qub zog Pham Lais ua luaj li. Lub zos Pham Lais no yog ib lub zos Hmoob uas nyob rau puag saum laj roob, yog ib lub zos uas nyob tau dai siab tshaj plaws li ib tsoom mloog uas hnov thiab tshua tag nrho sawv daws. Cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa uas tau nyob rau lub qub zog Pham Lais no mas yog hais txog lub npe xwb hnov lawm lub kua muag twb ntws tau. Lub zos Pham Lais no yog ib lub zos uas muaj koob nto npe nrov tshaj plaws nyob rau peb sab teb chaws Los Tsuas ntawm yav nruab nrab teb sab ciam teb av Nplog thiab Nyab Laj sib npuab ntawd. Lub zos Pham Lais no nws kuj muaj ntau yam pej kum Hmoob los yog ntau xeem Hmoob kuj nyob rau lub zos no. Nws muaj Hmoob Vaj, Hmoob Xyooj, Hmoob Lis yog cov coob tshaj plaws nyob rau lub zos Pham Lais no. Qhov lawv muab lub zos no hu ua lub zos Pham Lais no mas yog lub zos no muaj ib lub toj roob zeb tsuas ntsia ntsoov nyob rau ntawm lub zos Pham Lais ntsia ntsoov rau sab tid muaj ib lub pob tsuas, tab sis nws yog roob tsua av. Yog ib lub tsua cov niam cov txiv sawv daws pheej mus ua teb yeeb ncig rau lub pob tsuas ntawd es lub nyas lawv faus yeeb ntawd mas koj nyob ib cag ntsia mas txaij zees xwb, lawv thiaj li muab hu ua Pham Lais. Yog peb lus Hmoob no ces hu ua roob tsua txaij, tab sis Nplog mab sua lawv hu ua Pham Lais no. Yog li no thaum xav hais tias lub zos no nyob rau puag saum laj roob puas yuav muaj dej haus puas yuav muaj dej da. Nyob kiag ntawm lawv nruab nrab zos ntawd txawm muaj ib qho kwj ha xwb tab sis kuj tsis xoom yuav muaj dej, tab sis kuj muaj dej txia luj laub thiab. Yog li no lawv kuj, cov niam cov txiv kuj tau mus khawb ib lub nyuag hav pas dej nyob rau ntawm lawv lub zos Phab Lauj ntawd. Nyob rau nram sab Phab Xis ntawd lawv cov kwv tij neej tsa Hmoob Xyooj lawv nyob rau sab nrad lawv kuj mus khawb tau ib lub rau sab nrad thiab. Ces lawv lub zos Pham Lais ntawd lawv mas lawv muaj npe hu cov qhov dej ntawd thiab cov chaw nqa dej ntawd tias nram dej Hmoob Xyooj thiab tom dej Hmoob Lis no na. Ces yog li no lub zos Pham Lais no thiaj yog ib lub zos uas nyob tau kho siab tshaj plaws li thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau lub zos no mas coob kawg nkaus li. Yog li thaum no lub zos Pham Lais kuj muaj cov niam cov txiv kwv tij neej tsa nyob coob li ntawd, kuj txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Zeb no. Zeb no yog tus tub xeem Hmoob Lis nyob rau lub zos Pham Lais ntawd. Nws kuj tau muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Paj nyob rau lub zos ntawd thiab yog tus ntxhais xeem Hmoob Xyooj. Nkawd kuj ua nkauj ua nraug los puag niaj puag xyoo. Yog li thaum no kuj yog npaj lub siab ruj rwg hais tias koj los yuav yuav kuv, kuv los yuav yuav koj. Yog li no txhua txhua txoj me kev mus liaj mus teb, txhua txhua txoj me kev yuav mus ua noj ua haus mas nkawd tej me kev sib teem caij teem nyoog mas nyob txhua nrho. Thaum no Zeb lawv mus ua faus yeeb nyob rau tim lub zos Pham Lais, tim roob tsua Pham Lais. Yog li Maiv Paj lawv ho mus ua yeeb nyob rau puag tom Phaj Lom no na. Yog li thaum no nyob rau ntawm txoj kev sib tshuam ntawd mas yog leej twg xub los no mas leej twg dam nroj tsuab rau. Yog li ntawd es kom tus koj los los koj thiaj paub tias kuv los lawm, kuv los los koj thiaj paub tias kuv los no na. Peb cov niam cov txiv lub neej thaud mas peb tsis tau muaj xov tooj hu li tej hluas tam sim no. Peb tsuas yog hais tias dam nroj tsuab hais tias rau qhov no xwb ces koj yeej paub tias yog kuv tsuab koj, koj yeej paub tias koj tsuab kuv lawm no na. Yog li no, Maiv Paj thiab Zeb nkawd tau ua nrauj nkauj ua nraug los tau ntau xyoo, kuj yog tsis muaj txoj hmoo. Nyob rau lub sij hawm ntawd yog tab tom yog xyoo 80 kiag lawm. Zeb niam thiab Zeb txiv lawv tau khiav ntawm lub zos Pham Lais ntawd los mus rau sab 52 lawm no na. Khiav los mus rau sab 52 lawm, yog li thaum no los kuj los nyob tau tsis ntev ntawd, Zeb niam thiab Zeb txiv lawv thiaj li tau coj Zeb lawv khiav ntawm lub zos 52 ntawd mus nyob rau sab Thaib teb. Thaum mus txog rau sab Thaib teb los txog rau xyoo 2005 2006 ntawd, Zeb lawv thiaj tau khiav ntawm lub zos Qhov Tsua sab Thaib teb ntawd los tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Yog li thaum no Zeb thiab Maiv Paj nkawd thiaj li plam plaws nkawd txoj me kev nkauj nraug uas thiaj li tsis sib tau. Zeb kuj tsis paub hais tias Maiv Paj no mus yuav txiv rau lub teb chaws twg los yog puas tseem muaj txoj sia nyob lawm. Tab sis lub sij hawm tam sim no los txog ntua rau xyoo 2020 no los Zeb kuj tseem muaj txoj sia nyob, tab sis laus lawm, muaj tub muaj nyab tag lawm no na. Muaj tub muaj nyab ob peb meem xeeb tub nyab tag lawm. Ces thiaj yog ib lub zos nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, yog ib chaw qhov chaw uas dai siab rau Zeb tshaj plaws li. Yog li no Zeb thiaj tau muab tuaj rau kuv Hmoob toj siab, tau muab piav rau saum huab saum cua no, hais txog nco txog lub qub zog Pham Lais no na. Ib tsoom mloog sawv daws, Zeb thaum kawg no Zeb kuj tau hais rau kuv Hmoob toj siab hais tias kom kuv tau muab piav lub qub zog Pham Lais no rau cov muam yawm yij los yog tsoom phooj cov ywg puag thaum ub uas nej thiab peb tau nyob rau lub qub zog Pham Lais no es tsaus ntuj zus, es hnov tej suab raj suab ncas, es hnov suab aub tom vij vij vawj vawj ncig qab zeg hauv zos, es nej puas kho siab ib tsoom nkauj muam nraug nus los yog ib tsoom muam yawm yij tag nrho sawv daws. Es thaum lub ntuj yuav tsaus, lub hnub dai dhuam puag tim npoo ntuj ntsia ntsoov tuaj mus rau sab hnub poob sab Naj Yab Caum Thoo no, ntsia ntsoov es hnub liab pliv puag tid es niam ntsia tej tiaj es teb tus yees es cas lub hnub yuav poob, tej niam tej txiv los tom teb los zom zaws, qaib npua quaj ziag qees. Es puas kho nej siab lawm lawm? Puag thaum ntawd mas kho peb siab ua luaj li, muab xav txog peb lub neej puag thaum ntawd mas yuav kho kho siab tag npaum luaj no. Es nim xav txog peb lub me qub neej puag thaum ntawd, lub kua muag nim ntws taus li. Es nim nco peb tej me kev kwv kev tij, kev neej kev tsav, peb lub me neej qub qub puag thaum ub. Es niam ev tej me nplej los yog niam ev lub me nra saum lub nraub qaum nce toj nqis hav nce toj nqis taug, es los twb tsis nco sab, vim rau qhov peb nyob tau lom zem xov npo twb tsis txawj paub nyuaj siab nyuaj ntsws li niaj hnub tam sim no. Es niam khiav tuaj mus nyob rau sab teb chaws Amelikas no lawm los ua li cas niam tuaj nyob pw luag nuj pw luag nqi, es niam yuav tuaj nyob them nuj them nqi xwb, es niam tau zoo rau cev nqaij daim tawv los cas lub siab lub ntsws niam tsis tau zoo li no ib tsoom mloog sawv daws. Es thov faj lus rau cov muam yawm yij los yog cov tsoom muam phauj yij laug es tej txheeb tej ze uas nej tau nrog kuv nyob rau lub zos Pham Lais los lawm, es tej zaum nej yuav paub thiab nej yuav nco txog hais tias yog zoo li cas. Es yog thaum nej tau hnov tus kwv Hmoob toj siab tau muab piav rau saum huab saum cua no lawm, es tus tsis paub los yeej tsis ua li cas, tus paub thiab nco txog lub qub zog Pham Lais, es thov xa xov los yog sau ntawv tuaj rau saum, los yog muab xov rau tus kwv Hmoob toj siab es muab piav rau saum huab saum cua no, es kom kuv tau paub thiab tau hnov hais tias cov kwv tij neej tsa, cov muam yawm yij, nkauj muam nraug nus, thaum peb tau nyob lom zem xov npo rau lub qub zog Pham Lais, es yog zoo li cas, es lom zem npaum cas, es kuv yuav nrog nej tham, kuv yuav nrog nej piav txog txoj me kev kho siab, txog peb lub me neej qub qub puag thaum i no, ib tsoom nkauj muam yawm yij tag nrho sawv daws. Es thaum kawg no thov hais rau nej sawv daws los yog tus kwv Hmoob toj siab, nej kom nej muab piav, es nej muab tham pub rau cov nkauj muam yawm yij tag nrho sawv daws. Es kuv tus Facebook sau hais tias Zeb Lis no ces nej yuav pom thiab yuav paub txog kuv es kuv yuav nrog nej tham no na ib tsoom mloog sawv daws. Yog li no kuv Hmoob toj siab kuj muab tus tij laug Zeb Lis zaj me dab neeg nco txog qub zog Pham Lais coj los mus piav pub rau cov niam cov txiv los yog tsoom phooj cov ywg sawv daws tau mloog li no xwb. Es txawm hais tias tsis zoo lom zem thiab tsis zoo mloog los kuj tsis thov cov niam cov txiv ho zam lub txim pub thiab. Tej zaum yuav lom zem thiab yuav zoo mloog rau cov uas tau nyob rau lub qub zog Pham Lais los yog peb sab teb chaws Los Tsuas ntawm lub zos Pham Xeeb Pham Lais no. Tej zaum lawv cov tau nyob thiab tso tsuj tso npuag tau faus rau lub zos Pham Lais ntawd tej zaum lawv yuav nco thiab lawv yuav paub txog lawv txoj kev kho siab es lawv thiaj yuav nco lub qub zog Pham Lais no ua luaj li ib tsoom mloog sawv daws. Es cia peb mam li ho mus sib ntsib rau lwm zaj los yog lwm daim. Thov cov niam cov txiv sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.